lupa dibantu channel Baluhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mau lihat Beberapa tamu na beratir mardonga ringgi sto suara. Nauli na leke ni atau no dia mah hatana so ni mah hata dia mu bukan suk nam si dubuti mah melihat. Iya nak nami doh parmen nami di nama jalu pasu-pasu pardonga saripion. Asa marhite uneng minon jupang dia di luar dapat dia jalahan. Tubul lala tu si korong anak nami rado dia kaparomain dengan nama tonge sorma tua. Amang persu nami si dua nama dokoni. Asa siajur mula topa. Mula lila tanamar ludu. Mula ni jolma tubuh. Umpat peta lutup saya gadu-gadu anggo ada pinukan upuk nami na parjolo. Nauli daringkan hok doh itu nami dia akan perpui. Ige mata di bata di saluhut bangi dua ta. Terlalu mobi di bagasan apa soni mana berbutir na mangalap. Pasu-pasu pardonga saripeon anak doh boru ni huriai siat joroni di bata marhite na posonai. Atau pujiota ma di bata marhite uning-uningan na pinukan upuk tanahnya. Gabe. Ala di bata dong mulana di bata nang ujungna. Kujujur hai mazum musik tau siap bonana sa tujungna unang majujur mata di bata di horangan ni ulota. Unang majujur saluhut na nani rahut di dalian na tulun narono yang tulau non doa kau dengan ta asa di bagasa dame doh sonang nasia debata atong ho majota dengan atas dubuti maham. Gabe. Gabe ma di amang permusik nami di nang mare basami di Bogor ni alaman nami asabu saluh nasatai sauluh kami ati adong patuluh kami pangalaka patal bisu kami di pakuling asa adu doda bang joto berar ni hutaun do dia kabar pas ni hutau gabian lihat parorasan dia ami bona suhut rap dia kaburu nami pedamang lihat gabe dia orang
si marohan itu hatta martangya kami tu debata. Lumobima di anak nami dot parumen nami. Asa anggiat ma songon hatani amata pastor nakin. Asa sadasira mahamuna di tonga-tonga ni keluarga nami marga sinaga. Lumobima nang di tonga-tonga ni keluarga ni hula-hulata marga situkir. Jadi siya kami benar hasuhutom madok moliate gorong ma tuhita saluhut na lumobi ma dihita na maramarangi paparan ni oputa toga sinaga nadong nuaing di ingananon. Jadi inaroha alam Amerik kita hupartikian inaroha dang pola bera marsiulu-pulupa kita na marhamarangete. Buasa kita na marhamaranggi dos marohata nong saha nami. Gabi rajang. Marhite dia kalos renyohan nami. Sia kami bona hasuhuton na marhula baru. Ala na yung pasahaton. Ima songon durung-durung manang pelean ni anakon nami hami. Dohot parumian nami di bagas atikyon. Alay pasrohan nami ate dihamuna. Pengantin na dua. Mula tung songod dia penon. Dia kanabuhi hupataridaho kami. Dia kasada ni rohata di hitana marhamaranggi. Posrohan nami hatani nama tua nama dok titip na tinopa golang-golang rahu-rahu na. Molotung songod dia penabuhu pasahat kami. Dia kasilas ni rohasia kami na tua-tua muna. Debatama na manggohi dia kapasu-pasuna. Atong amang pati nami. Gabi. Asahu pasahat kami dia kasilas ni rohasia kami. Bona hasuhutot tu yan akon nami dohot parumen nami. Beda mang magodang na ararang diri damang ma. Mau lihat ya.
nami ma tu yanakon nami dot parmen nami. Hatani na batua nama dok tuwa laklak mahamu tuwa sikoro di dolok ni purbatua. Marhite tang yang nami saluhut na hanggi muna. Tuwa nanak mahauna tuwa boru donga muna ma atong sahur matua. Jadi tersongoni ma gokni akalas ni roha na boy hupatudo kami siya kita na marhamaranggi peparani oputa toga sinaga na dong di bagasat tikyon. Sinuboti ma upasata mi ma to amata panuturin namin. Ay mara pangapu na te. Pala ngapu kami. Sa tama satu berita. Olo ate. Di partikiro di pasata mi ma tu hamura jani boru nami bere dot ibe bere. Ka damang doa kadainang tahabalati hoddo basani Tuhan di bagasan partikyanon. Hinatapan ni bilang-bilang di paparan niya pungta toga sinaga imana tahalason di bagasan partikyanon. Jalope siyan hami boru bere ibe bere paparan niya po toga sinaga. Sarado hami sogod dayo naik dang mardua sogod dayo tuak makalason iya kanauli hinatapan ni bilang-bilang di paparan ni opungta di bagasan partikyanon. Mula sidohoron nami siya boru bere ibe bere nung alap taba sangap dia ka si matua nami doli si matua nami boru. Martortor kami marsot batu razai si matua nami. Baik memang gobdang naho barosi. So ni nago ni hata. Gabi.
Madaho manusia mang asa magsabah kami martortor nilas ni roha buru bere ibe bere seluruh dunia paparan itu ga sinaga. Paano ba mang? Ina martio tio las perumu tu asahatan. Oleh ti.